Hai kardom karcho satai be nangli tu afan pini ning rong birta ke me wan hello karbi gospel artist society po atum hin pen nangli tu afan lun ke mi hai la pen labang so lun ke chipete je phan nangli tu ma phan wan pitang lo labang so lun ke jirthom nangli tu afan wan pilo lo sinangli tu chipete dun tha la pen fas anong il ke suri throk pichi la pen adun thu ke suri pli pichi la pen ke thomang deng ke suri hini an nalang e PG la pen anchot kali certificate la tu afan pithuji la pen an par certificate chot kali la baso dem long certificate an leke long chot jila kali bonta la tu afan lun izir akijoy pen la tu afan recording PG lasi don tung la pen kachipete jun chining ha tu chipete dun thala pen la bangso nong e la pen la boson recording akijoy pen ali tu afan record ding PG lasi pen peder din pin pen ali tu la bangso lun dun thala pen chipete dun tha la pen la bangso chipete nang ji aron nak nili tum la bangso dim long tok et dolo la bangso dim long nali tum la bangso teng pen fulo lo bulute mi senji ladak nang li tu afan lun kilun nang ji aron teng nang thik pitang lo mobile pen nang li tum ko an ke hello du nang ji la pen mobile ta f pen kali bonta nang li tum normal a video non nang li tum ke do bom normal a video pen sinang li tum recording nang ji la pen video pen te nang li kang ni chok la pen karjap to chok sita nang li hong chatai pen si lun nang ji hong chatai ki lun da si ju me pik ke bang polo tang te mo studio long kel ko an su se si ju me ma la so lam si ni li tum nang li do phan la bang so karbi gospel artist society a hin pen nang li do phan la bang so abir tak me nang li do hawan pilo la si nang li tum la non pen nang li tum samedun bom non la pen non tarik thong kep nali do phaning hong po la pen tarik thong kep ni sil ka do ana video anta me arni si vet si upload at g arni si vet upload at a pc nali do phan ko mat se gi ju me nai ma hala bang so phan nong e p2g la pen la bang so nong e long pen la bulu tang te an so se ko nili tum la mo son thak si non cheng pon thu bom lo bon ta ko an so si nili tum cheng pon thu bom ji la sinali do phan la bang so cha tai long ta nali do phan surprise pitha la pen light pidun tha la pen comment pidun tha pipot ma pulo tang te answer se litum la boson dak thak ka chipete pon thu thek bom ji aphan hini bang ke la bang so adim long nang litum lun jir thom do ni litum kang vai alun jir thom do ijir ke pusi teng ni injiman pula bang so lun hala dak ni litum ke tok tang do lo aki ke la ji aki pen sinang litum lun nang po hong chatai le dun sita gitar nang litum rod nang ji bonta kilun bang le gitar ke rod nang ji la pukali bonta kilun abang background gitar ke rodo na bang ke background langli klang nun de dat pola bang so video long ke al kuma sen si pe klang nun long chot po la pen aparta mobile pen nang litum ke hello mo pen ni than lo la bang so ka hello mitar si an ke hello nang litum du nang po la pen aparta me la bang so pusi teng ni unji ma puke youtube long nang litum long ji christina dp boy youtube channel long nang litum ridam lo pulote thek long ji la bang so youtube channel lo long nang litum like la pen comment subscribe so pidun tha la pen aparta me tisita rengsita jisu ne chi thepu ne pir the lak la ne chi thepu la bang so lu nang litum arju long ver ta hailo la pen arju ver ta hailo se nang litum by heart na do thuji la si la bang so lu nang litum chepete dun ji aphan m teron YouTube channel long tanang litum subscribe nu tha monison teron po hala dak la pen la bang so contact number la non appear tok jir do la bang so contact number long nang litum WhatsApp an number lo la bang so ding long video lo non la pen nang litum bang so video nang litum phanang upload pipo la pen apart ame carbino nili po litum YouTube long rilo po lete thek long ji la ka my sing teron you langli kilun lun pen aki la pen mo aprang maneli than bangge monison teron kilo na bangge dia ki g a d la son tho aki ben sinali do phan bangso bir tak me alunjir he ke chepete je phan nili tum karbi gospel artist society hin pen bir tak me wan pilo chorolo arju sinang la pen nali tum aphan chepete do na tum anam along tame arnam hirjime kai keta nali tum thak pedona amen